Kuule hea, et ma saan pead rõõmse ära filmida, siis saab kõik otse. See näid juba akku aega näitab. See oli täpselt 1.50, kui nad startisid. Ma pead tulla lõge ja viige minu rõõmses. Save'i. Ma täpselt pane siis kinni ja ennem kui akku töös saab. Akku, pane enne lõhku kinni. Pane mingi sekund ennem. Sekund veel. Ei nelja kalustada. Oh, fuck. Tavaline. Viirem kui fucking mina olen saanud. Palju kalustada? Ei, nelja kalustada. Viirem kui mina kraavile olen saanud. Ja kuna näed, mingi väigi lõpsa põrst. Ma arvan, et viiendel aga. Ei, vaatas kolmandat aga, see vaatas hästi haige lõpsa põrst. Iga siiski pain nii, kus lihti jääb. Mene tänu lõpsa. Palun pealt rõõga kiiri, me kuulet akku saab tühjaks. Akku saab kohe tühjaks. 50 sekundit. Kontrolli võtab siin kõrval, päriselt. Pjood, kõrval, tuju! Ta peab 10 sekundi ja 25 tema või? Jah. Pjood, pohvud seda pärast. Taks!